Nyob zoo rau tsoom sawv daws, daim video no kuv los qhia txog technique thib hnub no kuv trade muaj kam lais thiab kuv xab tau kam lais lak lab nyob rau technique thib kuv yuav los qhia nyob rau daim video no na. Ces yog koj tseem yog ib tug mws maij thiab nkag los tshiab los yog tias tsis tau muaj technique thiab tsis tau paub hais tias yuav trade li cas thiaj muaj kam lais thiab yuav ham ceev vab li cas thiaj li yuav muaj tas sab nab ntau tshaj no yom, ces kuv yuav los qhia txog technique thib uas niaj hnub no kuv trade muaj kam lais tas li thiab kuv yuav pom hais tias nws yuav kawg khwb tas li nyob rau hauv tab laj na. Ces yog koj tsis tau nkag siab thiab los kuj xam maj saib daim video no. Yog kuv qhia li no pais tsis nkag siab thiab ces uas sau ntawv rau qab no los xwb xam los kawm ua ke nyob rau kuj los tias kawm tus cim kiag los tau na. Kuv phom thiaj yuav qhia rau sawv daws thiab yog tus thib uas nyiam txog technique thib kuv trade no na. Technique thib kuv trade thiab kuv yuav qhia ntawm no mas nws yooj yim xwb, nws tsis nyuaj na, nws nkag siab zoo heev. Yog koj nkag siab lawm thiab yog koj uas pom tau tias koj nyiam thiab koj teeb cai no, kuv ntseeg tau tias tsis ntev xwb koj yeej nkag siab koj trade muaj kam lais li kuv na. Ces peb los saib ua ke qhov no na. Technique thib kuv yuav qhia thiab thib npais ntawm no mas nws kuj tsis muaj tas li na, nws ntev ntev muaj ib zaug xwb los tias nws yuav muaj qhov piaj peem tas li, nws tsis qub mus tas li na. Ces uas zoo li qhov no, tua yaaj na, tua yaaj li qhov no, qhov no los yog nws maib xab lab na, maib no liab, ces nws rov qab ntsuab pais, maib no liab, rov qab ntsuab dua, rov qab liab, rov qab ntsuab dua, rov qab liab dua na. Ces yog hais tias peb kov xwb na, peb kov xwb, tua yaaj hais tias order no peb kov khais pais nws ntsuab los ces peb xiam na, ces maib no rov qab liab los ces order rov qab kov xwb dua rau qhov peb twb pom tau tias maib no nws ntsuab tau ne, ces order thib ob rov qab kov xwb, maib no rov qab liab, twb pom tau tias nws ntsuab ob maib thiab maib thib peb rov qab kov xwb dua na, ces order liab lawm ces order kov xwb dua ces xiam, ces peb twb vim ob maib lawm ces xiam ob maib no ces peb khu nyiaj pais ne, khu nyiaj pais ces muaj kam lais. Ces thaum peb xiam maib no lawm no ces order no liab ces maib thib plaub no kov xwb kiag pais na, ces khu nyiaj maib no, khu nyiaj maib no ces yog vim lawm ces peb yuav so xwb, ho yog tsis so no ces peb rov qab kov khais maib no dua na, kov khais maib no ces xiam. Ces thaum xiam maib no lawm no ces order no nws rov qab uas liab os, liab no ces peb pom tau tias ua nws liab tau peb maib, ntsuab tau peb maib thiab ces order no rov qab kov khais kiag maib no los tau na, ces khu nyiaj maib no kov khais ces rov qab vim thiab. Ces qhov no yog technique thib uas nws xiam lawm peb thiaj paub tias nws piaj peem thiab nws pauv li cas pais no na. Ces peb los saib qhov no, liab peb maib los maib thib plaub ntsuab lawm na, ces order no kuj rov qab xab lab tau thiab. Ces maib no liab pais los ntsuab pais los, maib no ntsuab pais los rov qab liab tau thiab. Ces liab peb maib no los maib thib plaub rov qab ntsuab lawm, ho ntsuab tau peb maib los maib thib plaub rov qab liab thiab, rov qab ntsuab peb maib rov qab liab maib thib plaub. Ces qhov no nws xab lab mus los los li no na, ces peb paub tias ok yog tab laj zoo no ces nws xab lab lawm na. Ces qhov thib ob na peb yuav xeem kej hais tias xoom tab laj li cas zoo li cas na peb thiaj paub tias nws xab lab, peb yuav xab lab pais raws ces zoo saib kiag li qhov no na. Ces peb yeej paub tias yog tab laj xab lab lawm na. Saib li no ua li cas peb thiaj paub tias nws yog tab laj xab lab? Ces qhov ua ntej tshaj plaws kuv qhia no ces nws yog peb maib na yom. Heev kawg peb maib xwb maib thib plaub nws liab lawm los nws ntsuab lawm, ho nws muaj cov maib uas xab lab ib maib liab ib maib ntsuab thiab tias nws xaib ve los tias nws muaj liab thiab ntsuab sib xyaw pes daws no mas, ces qhov no qhov thib nws yuav muaj ua kaj xab lab ntau dua lawm ces peb mam li ham ceev vab pais thaum no xwb no na. Ces thaum nws muaj liab thiab ntsuab sib xyaw pes daws lawm ces txhais tau tias nws yuav xab lab lawm ces peb qhuas thiab yuav ham ceev vab pais kom zoo thaum xus ntawd xwb no na. Ces los peb saib tus ceem, pab cub npas tam sim no nws tsis xab lab lawm, qhov no na zoo li xus no nws tsis xab lab lawm. Ces kuv los trade qhia thiab ab thib npais vib khob pais ua ke hais tias yog thaum tab nws tsis xab lab lawm es peb yuav saib li cas, thiab thaum nws tsis xab lab es nws rov qab pauv mus xab lab ne es peb xiam ne peb yuav ua li cas thiab peb yuav ua mus saib qhov twg peb thiaj paub tias nws yuav xab lab pais no na. Ces kuv yuav mam trade thiab mam ab thib npais pais, yog tias kuv qhia thiab ab thib npais pais no tsis nkag siab tsis xab cees los kuj comment rau qab no mam los kawm tus cim nyob kuj no tau na. Ces kuv yuav mam ab thib npais thiab qhia trade pais ua ke na. Ok, kuv muab ngoom yog 200 na ces maib thiab kuv pais yog uas 11 na. Tam sim no nws ntsuab ob maib qhov no liab ob maib qhov no lawm. Tab sis peb saib qhov no na nws ntsuab tsawg, ntsuab tsawg liab ntau. Tab sis rov qab raug das li no lawm ces kov xwb na, kov xwb qhov no mas yog phwj hais tias nws rov qab ua ob maib liab ob maib ntsuab dua na ces thiaj kov xwb maib no. Yog nws piv liab qhov no kov xwb pais na. Piv liab ces kov xwb pais. Yog maib no nws ntsuab tau na yom, ntsuab tau no ces peb paub hais tias tab nws yuav tsis zoo saum no lawm, nws piaj pees lawm. Ho yog hais tias nws liab tau los peb kuj pom tau tias nws kuj muaj ua kaj liab tau peb maib thiab, peb maib thiab, maib thib plaub mas ntsuab thiab no na. Ces yog order nws liab tau na yom, es maib toj pais nws ntsuab no ces maib toj pais peb rov qab kov khais dua, nws xab lab ib maib khub sab tod na. ໂອເຄ ລຸ້ນປາກເດີ ເຊັ່ນ ຈຸປາເຕົານະ ກົດຊື້ເຕົາລະ ເຈົ້າຂໍໃຫ້ເຕຍ ເປັນປໍໃຫ້ເຕຍ ໜຶ່ງຈຸອອມໄມ້. ໂອເຄ ວິນໄປນະ ລຽກອອມໄມ້ກ່ອນເນາະ ເຈດຕະການຈຸອອມໄມ້ດົວນະ ເຈດໜຶ່ງສະຫຼັບໄປເລີຍເນາະ ເຈດບ້ານເຮົາຕະການຈຸດົວ ເຈດຕໍ່ໄປກົດຂາຍດົວ. ຫອມໄມ້ເນາະ ກໍຢາກກົດຊື້ໄປລະຍິ່ງເຕົາ ຕາສີໜຶ່ງຍອດສວນລະ ທຽບລະຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຈີຍອດໂດ ຈັງຫວະຕະຫຼາດສະຫຼັບ ທຽບກໍຕຶກປໍເຕົາເຕຍ ສ່ວນເນາະສະຫຼັບລະ ກໍຈຶ່ງຊິໄປຕະເລເນາະ ທຽບກໍກົດຊື້ໄປນະ ເຈດໜຶ່ງເສຍ ທຽບກໍຢູ່ເປົ້າເຕຍ. ໂອເຄ ຈະຕຶກສະຫຼັບໄປ ຈີສະຫຼັບ ເອກໍຈຶ່ງຕາມນີ້ເນາະ ທຽບໜຶ່ງເສຍ ທຽບລະນະ ເຈດກໍຕຶກສະຫຼັບວິນ ເຈດກໍຊິຕາມຂາຍລິນເດີ ຕາມຊື້ໄປ ຂອງໜຶ່ງສະຫຼັບໄປຊັ້ນນະ. ຍອດເດີເນາະ ກົດຂາຍ ກົດຂາຍຍອດໄມ້ທີ່ເປະ ວົງໜຶ່ງສະຫຼັບ ແລ້ວຄູ່ທີ່ວົງໜຶ່ງສະຫຼັບຕໍ່ໄປ ທີ່ຈະໄປໃຊ້ສູນເດີເນາະ ນະ ຍອດໜຶ່ງປ່ຽນແປງ ຈະໜຶ່ງປ່ຽນແປງດອກໄມ້ເນາະ ລະຢືມໝູ່ກາທຽບ ຂາລົງຂອງເນາະ ຫຼືໜຶ່ງລຽນລະຂອງເນາະ ຈົວອອມໄມ້ເງິນເກົາຊື້ນະ ໄມ້ທີ່ເປະໜຶ່ງຈີໝູ່ ເຈຍອດໃຫ້ເຕຍໄມ້ເນາະ ໜຶ່ງຈົວເຕົາທຽບນະ ເຈໜຶ່ງຢວນປ່ຽນແປງຍອດໂດສູນເນາະລະ ເຈົ້າຂໍສູນເດີເນາະ ໜຶ່ງຈົວອອມໄມ້ຊື້ໄມ້ທີ່ເປະໜຶ່ງຈີຈົວເຕົາ ຕາສີໄມ້ເນາະ ກົດຂາຍໜຶ່ງຫອມໝູ່ຈົວເຕົາໜຶ່ງສະຫຼັບສີເຕົາທຽບລະ ໜຶ່ງປ່ຽນແປງໄປນະ ຂໍທີ່ຂອງຕາໄດ້ອະ ເຈຂໍທີ່ເປະເປົ້າເຕຍໜຶ່ງປ່ຽນແປງໄປ ຍອດວິທີຈາທຽບນະ ແທ່ງຄູ່ໄປນະ ຍອດ ເຈໜຶ່ງຍັງເຕົາຄູ່ທຽບນະ ອີ ອໍ ເປະນະ ຄູ່ນະ ຄູ່ທີ່ເປົ້າທຽບນະ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍຄູ່ທີ່ເປະມາສະຫຼັບເຕົາ ເຕົາເສຍຄູ່ທີ່ເປົ້າສະຫຼັບຈົວເຕົາ ເຈເປະກູຍເຕົາເປົ້າ ຊອບໄປຄູ່ທີ່ເປົ້າຫັງທຽບນະ ຂອງນາຍເຂົາເປະຢູ່ ສັງເກດເຂົາເປະເສຍທຽບເປະຢູ່ທີ່ເປົ້າເຕຍ ເປະເສຍຍອດວິທີຈາທຽບ ອຸລິຈາວິທີກຳໄລແລ້ວນະ ເຈແມ່ນນະ ກູຍອດຄູນເຍຍໄປກົດເຕົານະ ກົດເຕົາຍອດປິດລຽກຂອງເນາະ ເຈກົດຊື້ໄປລະ ເຈົ້າຂໍໃຫ້ເຕຍ ຍອດໜຶ່ງຈົວເປະໄມ້ລະເນາະ ມາໜຶ່ງລຽນລະອີໄມ້ເນາະ ເຈໄມ້ຊັດຕອນເນາະ ກູຍອດກົດຊື້ໄປເອາະ ເຈຍອດເຖົ້າໄມ້ເນາະ ໜຶ່ງຈີຈົວເຕົາ ໜຶ່ງລຽນລະເຕົາລະເນາະ ເຈເປະທຽບເປົ້າເຕຍ ໂອເຄ ໜຶ່ງຢວນ ອົວເປະໄມ້ລຽນເປະແມ່ນຈົວທຽບ ລະຍອດໃຫ້ເຕຍ ໜຶ່ງລຽນອອມໄມ້ ໜຶ່ງຕະກາອົວແທ່ງຄູ່ອອມໄມ້ລຽນອອມໄມ້ຈົວທຽບນະ ເຈຂອງເນາະກໍທຽບເປົ້າເອາະ ເຈອອເດີເນາະ ກູກົດຊື້ໄປນະ ກົດຊື້ໄປລະ ເຈົ້າຂໍເທັກນິກທີ່ກູຊ່ວຍຕາລີມາໜຶ່ງຈົງຢາກກູໃຫ້ເນາະນະ ຍອດອົວໜຶ່ງລຽນເປະເປະໄມ້ເຈ ຈຸ້ຍໄມ້ກູກົດຂາຍ ໜຶ່ງຈົວເປະໄມ້ເຈໄມ້ທີ່ເປົ້າ ລຽນເຈ ຈີກູກົດຊື້ນະ ເຈອອເດີກູວິນໄປທຽບ ຕະກາໝົດກຳໄລໂດລະ ເຈຕະກາໄປອົວ ເກົາອີລີກູໂດນະ ເຈບ້ານເຮົາໜຶ່ງຈົວໄປເຊຍລະ ຈົວໄປເຊຍລະ ລະກະເລຍ ເຈົ້າຂໍໜຶ່ງຈຶ່ງຍອດແທ່ງທີ່ອໍຊື້ຕໍ່ໄປ ແທ່ງທີ່ເປະອົວຕະກາຈົວຕໍ່ໄປ ຈົງລີເປະໄມ້ຈົວການເນາະທຽບ ເປະໄມ້ຈົວຂອງເນາະ ເຈຂອງເນາະ ຢູ່ຂອງຈົວຕໍ່ອອມໄມ້ຊື້ ຈຶ່ງຊ່ວຍອີໄມ້ອົວຕະກາຈົວຕໍ່ໄປທຽບ ເຈ ຈຶ່ງໜຶ່ງຈົວໄປເຊຍລະ ເທົ່າດານລະກະເລຍທຽບ ກົດຊື້ໄປນະ ກົດຊື້ໄປເຕີ ເທັກນິກ ໄປເຕີຈັງຫວະທີ່ກໍໄປເນາະ ເອຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງປ່ຽນແປງໄປລະ ໜຶ່ງລຽນຈີເຕົາ ລະຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຈົວຈີເຕົາລີເຂົາກໍໄປນະ ເຈກໍທຽບເປົ້າເຕຍ ໂອເຄ ກູຄວນຢູ່ເປົ້າລີເນາະລະ ເຮົາຢາກຈຶ່ງວິນທຽບນະ ເຈ ເຈົ້າຂ້າໄປຕໍ່ລີກູຊື້ ເຈົ້າຂໍກໍທີ່ລີຢູ່ໝູ່ຂໍກຳໄລໄປເລື້ອຍໆ ຈົນກວ່າເຕຍຕະຫຼາດໜຶ່ງໝູ່ການປ່ຽນແປງ ລະໜຶ່ງເຜໄປນະ ເຈອອເດີທຽບລີຕະກາກົດຊື້ເຕົາລະ ໂອເຄ ລຸ້ນໄປນະ ອອເດີນະ ກົດຊື້ໄດ້ນະ ໂອເຄ ສຸດທ້າຍນະ ວິນໄປນະ ວິນໄປລະ ຍອດໄມ້ເນາະ ປີເຕົາລຽນເນາະ ເຈ ເຈົ້າກ້າຍອດຈັງຫວະກູດົວລະນະ ເຈົ້າຂໍເຈໄມ້ທີ່ເປະໜຶ່ງຢູ່ລຽນເນາະ ອອເດີນະ ຕະກາໄປເກົາອີລີກູດົວ ຕາສີຍອດໜຶ່ງຈົວໄປລະ ເນາະ ລະໜຶ່ງກູໝູ່ກາທີ່ໜຶ່ງຈົວໄປໝູ່ລີທຽບນະ ໂອເຄ ໄມ້ເນາະ ຍອດໜຶ່ງປີເຕົາລຽນ ເຈກົດຊື້ນະ ເຮົາຍອດໜຶ່ງຈົວເຕົາຂອງເນາະໄປເຊຍລະ ກົດຊື້ຕໍ່ໄປທຽບ ໂອເຄ ກົດຊື້ໄປໂຕນະ ຈົວໄປເຊຍລະ ຂອງເນາະ ຍອດວິທີຈາ ກູທີ່ໄດ້ກົດຊື້ໄປ ໄອ້ກວ່າຈີໝູ່ກົດຂາຍລະ ເນາະ ມາ ກູວິເຄາະທີ່ກູໃຊ້ຂອງເນາະນະ ຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງລຽນໂຕໝູ່ລີເນາະ ລະຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຈົວໂຕໝູ່ລີເນາະ ໜຶ່ງພະຍາມພະຍາມຈົວລີເນາະໝູ່ລະເຈ ໂອກາດທີ່ໜຶ່ງປ່ຽນແປງອົວ 0.9 ລະໜຶ່ງໝູ່ເຕົານະ ເປະໃຊ້ພໍເຕົາເນາະລະໝູ່ຍອດ ຂອງເນາະໜຶ່ງສະຫຼັບ ຕາສີໜຶ່ງສະຫຼັບສີຊົວຫັງ ສະຫຼັບສີຊົວຫັງນະ ເຈໜຶ່ງຢູ່ໝູ່ເຈົ້າໄມ້ລຽນຕິດໄປເຕົາດົວລະ ເຈເຖົ້າໜຶ່ງຈົວເຈົ້າເປົ້າໄມ້ເປະໄມ້ ເປົ້າໄມ້ໄປ ເຈ ເຈົ້າກ້າຕາມຊື້ໄປຊື້ນະ ໂອເຄ ວິນໄປທຽບ ເຈົ້າກ້າຕາມຊື້ໄປລະຊື້ ຍອດກໍເຈົ້າກ້າກົດຂາຍ ໄມ້ທີ່ເປະ ແລະ ໄມ້ທີ່ເປົ້າສະເນາະ ໜຶ່ງຈົວເຕົາກໍໄດ້ກົດຂາຍລະ ຍິ່ງເຕົາໃຫ້ແຕ່ສີ ໜຶ່ງຢູ່ວ່າ ປ່ຽນແປງລະເຕົາ ໜຶ່ງຢູ່ຈີປ່ຽນແປງ ເຈົ້າກ້າຍອດຈັງຫວະກູລະເຕົານະ ເຈຂອງເນາະຕາມຊື້ໄປຊື້ ເຈົ້າຂອງຈົວໄປເຊຍທຽບນະ ເຈອອເດີຕໍ່ໄປເນາະ ເຈົ້າກ້າໄປເກົາອີດົວ ຍອດໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງປີເຕົາຈົວລະກົດຊື້ຕໍ່ໄປ ຍອດປີເຕົາລຽນລະກົດຊື້ຕໍ່ໄປທຽບນະ ເຈົ້າຂໍໜຶ່ງ ຍອດເຈົ້າຂາຂຶ້ນເຈໝູ່ເຊຍລະທຽບ ແຫ່ງຊື້ເຕົາທຽບ ເນາະ ເຈຕາມຊື້ໄປຊື້ ເຖົ້າຕື້ກໍຕາມຊື້ໄປຈີວິນລະ ເນາະ ໜຶ່ງລຽນລະໝູ່ເກຍລະເນາະ ເຈ ກໍທີ່ລີເປົ້າ ເອກໍມາລີຫາມລອກົດຂາຍນະ ເຈກໍທີ່ຍັງກາເຊຍເດ ໂອເຄ ໜຶ່ງຈົວໄປເກີລະ ໜຶ່ງຈີຈົວຕໍ່ລະ ເຈກົດຂາຍລະຊື້ນະ ກໍທີ່ຍັງກາເຊຍ ເຮົາກໍຊ່ວຍເສຍກໍທີ່ເປົ້າດຽວ ໜຶ່ງຕື້ເຈໄປເກີນະ ເຈກູກົດຂາຍຊື້ ກູເສຍເອົາໄມ້ນະ ເຈໂອດກູເປົ້າເຄດຽວຕະຫຼາດໜຶ່ງຈີໝູ່ລະ ໜຶ່ງຕັງຂີລະຊື້ koj thiaj nkag siab na. Ces order no kuv ກົດຊື້ tau los. Ok, yog ກົດຊື້ tau li no lawm. Ok, xiam pais. Maib xiam no qhov yuav ua rau npoo hias no yus paub. Ces zoo no na. Peb saib kiag tias yog tab laj zoo nkauj li no lawm, nws ntsuab ntsuab kiag pais no lawm, nws liab liab kiag los no ces peb qhuas yuav tam khais tam xwb pais lawm xwb, txhob xab lav lawm qhov no. Ces peb thiaj paub tias ok, tab laj zoo nkauj li no, tab laj phem li no na. Ces maib toj pais no 21 na. Yog hais tias nws ntsuab ces ກົດຊື້, tab sis nws liab ces ກົດຂາຍຕໍ່ໄປ. Ok, yog nws liab ces ກົດຂາຍຕໍ່ໄປ na. Pas tas kuv hais tias yog nws ntsuab no ces ກົດຊື້, liab no ces ກົດຂາຍ. Kuv vib khob li ntawd na. ສາເຫດທີ່ kuv vib khob hais tias liab no ces ກົດຂາຍ, vim yog nws ntsuab tau zoo nkauj thiab tawm ntsuab kuj ntsuab pais, ces liab los kuj liab los zoo nkauj thiab, thiaj ກົດຂາຍ mab no, thiab tiag tiag mas mab no pim liab ib maib qhov no order rov qab mus ntsuab mas nws tseem xab lav tau thiab ntsuab pais zoo nkauj. Thiab yog maib no nws rov qab pais ntsuab tau na ces nws yog ob maib liab ob maib ntsuab qhov no ces ກົດຊື້ຕໍ່, tab sis maib thib peb no nws liab thiab ces ໂອກາດ ที่ nws liab li ntawd los nws muaj na ces thiaj ກົດຂາຍ maib no. Ok, vim pais thiab na, vim pais thiab, ces nws liab li ntawd los mus li kuv hais na. Ces maib no yog nws ntsuab tau los yuav ກົດຂາຍ thiab na, tsis ກົດຊື້ lawm thiab, rau qhov nws yog plaub maib liab lawm es ntsuab ib maib xwb ces rov qab ກົດຂາຍຕໍ່ໄປ zoo li uas peb maib liab liab qhov no na, es nws peb maib ntsuab qhov no na, es nws liab ib maib rov qab ກົດຊື້ຕໍ່ na, zoo li ntawd thiab na. Ces maib no rov qab pais 11 dua. Yog hais tias, ok, raug das pais muaj ceem kawg na, tab sis tseem piv tau liab ces ກົດຂາຍ dua. Nws tseem piv tau liab, tseem nyob rau ໂຊນ ທີ່ uas liab li ntawd los mus thiab no ces tam ຂາຍ xwb na. Yog koj tam ຂາຍ pais xiam thiab koj thiaj paub tias ok, yog thaum nws uas raug das muaj ceem li no pais lawm ces nws yuav muaj qhov ປ່ຽນແປງ. Tab sis yog koj ກົດຊື້ pais kiag na es koj xiam koj thiaj koj ho paub hais tias ok, yog tab laj zoo nkauj los mus txawm nws raug das muaj ceem npaum li cas los kav liam, ສຸດທ້າຍ nws yeej rov qab los ua kom liab tau kom nws yog ib ໂຊນ li ntawd los mus thiab ces koj thiaj nkag siab tias ok, tab laj zoo nkauj mas zoo li no, tab laj phem zoo li no na, ces order no. Ok, vim pais thiab na. Ok, vim pais na, vim pais yog ib ob, ok, vim li ntawd pais thiab na, xiam ib maib qhov no xwb na, xiam maib qhov no xwb. Ces order no toj pais no rov qab pais 11 li qub dua na. Yog hais tias maib no nws piv tau liab los yog rov qab ກົດຂາຍ thiab, rau qhov koj twb tam ຂາຍ pov saum no los mus lawm. Ok, maib no ntsuab pais ib maib dua na. Ok, maib no ntsuab pais ib maib ces ກົດຊື້ pais lawm na. ກົດຊື້ pais lawm. Maib no yog ua li cas kuv ho ກົດຊື້ lawm kuv ho tsis ກົດຂາຍ? ປົກກະຕິli uas kuv qhia li kuv hais yav tag los no mas, yog hais tias nws liab los ntau ntau nws ntsuab ib maib no ces kuv yuav ກົດຂາຍ no na. Tab sis ua cas ກໍລະນີ no kuv ho tsis ກົດຂາຍ lawm no mas kuv ho mus ສັງເກດ thiab kuv ho mus vib khob kuv mus saib li no na. Nws yog tab laj zoo nkauj lawm, tawm ntsuab nws ntsuab kiag pais lawm, tawm liab nws liab kiag los thiab, ces order nws ntsuab los nws rov qab ntsuab toj thiab ces thiaj ກົດຊື້ pais kiag na, thiaj tsis ກົດຂາຍ maib no los. Ok, vim pais na. Es nws yog tab laj zoo nkauj ces tawm ntsuab ntsuab pais lawm, tawm liab liab los ces koj kav tsij tam tsuag tsuag pais xwb, tsis txhob xuam los txhob mus xab lab lawm, ua rau koj xiam ces koj yuav paub tias cas tab laj zoo nkauj los pheej tseem trade xiam thiab no na. Ces qhov no ces thiaj li ແນະນຳ hais tias yog zoo nkauj ces pais li no xwb, yog phem mam li pais li qhov kuv vib khob xab lab ntawd na. Ces order no rov qab pais 11 dua na. 11 dua, yog nws raug das los kav liam, piv tau ntsuab qhov no ces ກົດຊື້ pais xwb na, kav liam na, tsuas yog ntsuab tau ces ກົດຊື້ xwb. Thaum twg nws liab ces mam rov qab ກົດຂາຍ xwb na, ces order ກົດຊື້ tau pais lawm na. ກົດຊື້ laib lawm na order no. Ok, lub pais na, saib nws ntsuab puas tau maib no na. Yog hais tias nws ntsuab tsis tau maib no thiab maib thib plaub los, yog nws ປ່ຽນແປງ nws liab los mus los peb mam li paub hais tias, peb thiaj li yuav paub hais tias ok, tab laj nws muaj qhov ປ່ຽນແປງ zuj los mus lawm, nws ntsuab pais tsis tshua ntau lawm. ປົກກະຕິ tom no mas yog nws ntsuab no plaub maib na, tsib maib ntsuab tau, qhov peb maib xwb, maib thib plaub twb ປ່ຽນແປງ ces peb thiaj yuav nkag siab tias ok, tab laj nws pib pauv zuj tuaj mus lawm, thiaj yuav paub cas vaj tab laj na. Order no ces xiam pais lawm na. Ces order thib ob no ces pais 11 na, pais 11 lawm. Yog maib no tseem rov qab ntsuab tau toj thiab. Ok, peb mus saib ແນວຕ້ານ. Ok, nce pais siab lawm. Yog nce pais siab no maib hauv qab no piv tau liab lawm, yog pais txog ແນວຕ້ານ li no ces maib no yuav ກົດຂາຍ na, ກົດຂາຍ ເພື່ອໃຫ້ຕື່ນ rov qab mus xab lab dua ib maib liab dua na order no. Ok, ກົດຂາຍ maib no pais. Yog hais tias nws tsis liab tau thiab na, es nws ntsuab tau pais no los peb yuav rov qab saib qhov no los. Ntsuab tau peb maib, maib thib plaub mam liab. Ces yog nws order nws twb pais txog ແນວຕ້ານ saum ob twb raug das nqis los thiaj ກົດຂາຍ na, tab sis yog nws tseem rov qab phaj nyas phaj nyas ntsuab pais thiab ces maib thib peb liab tau peb maib los ces maib thib plaub ກົດຂາຍ kiag na. Ok, order no saib nws liab puas tau xab lab na. ໂອເຄ ວິນໄປນະ ໜຶ່ງສະຫຼັບຕໍ່ແລ້ວນະ ເຈັດສະຫຼັບຕໍ່ບ້ານເຮົາລະ. ໂອເຄ ແຕ່ເຮົາຢູ່ຊິອອກເດີນເຕົານະ ຢູ່ອອກອີໄມ້ຈົນກວ່າເຕຍໜຶ່ງເສຍນະ ຕະຂໍເຕຍໄປໃຊ້ເຂົານະ ຕື້ວິນລະໝູນນະ ວິນລະໝູນເທຍ ເຈກູເສຍໃຈເທຍນະ ເສຍໃຈເທຍກູວິນເຕົາເທຍນະ ເຈວ່າໄມ້ຕໍ່ໄປນະ ເຕຍເສຍເກຍ ເຈກູຈະຊອກຊື້ ຊິອອກເດີນະ ເຈກູໄປເກົາອີຊື້ນະ ໄປເກົາອີຊື້ ໄມ້ນອປິດລຽກເຂົານອ ກົດຊື້ໄປເຈົ້ານະ ກົດຊື້ໄມ້ນອເຈົ້າ. ຢາວິດີຈາໄມ້ນອ ກູຊິຕາມຂາຍລະ ຊາຕອນນອນໜຶ່ງຕື້ລຽກລອງເຕົາ ຍົວໄປເຕົາຈາ ກູຊິຕາມຂາຍລະ ຊິຕາມຂາຍໄມ້ນອລະນະ ມາຕະຂໍໜຶ່ງຕື້ຊິຍົງເກົ້າລະນະ ໜຶ່ງຕື້ປີຢູ່ສະຫຼັບປີເປົາຈັງຫວັດຕະຫຼາດລະ ໜຶ່ງຕື້ລຽກເຕົາໄມ້ນອ ໄມ້ນອຕື້ລຽກເຕົາເທຍ ຈະເອົາເດີນະ ໂອເຄ ກົດຊື້ໄປລະນະ ກົດຊື້ໄປໄມ້ນອລະ ເຈຢາເຕຍໄມ້ນອໜຶ່ງລຽກເຕົາ ເຈໜຶ່ງກູຢູ່ຕະກາຍອມຈັງຫວັດ ກູເລໜຶ່ງກູຢູ່ຫຼອງຫຼໍ່ເທຍນະ ເຈເອົາເດີນະ ຢາເຕຍເສຍນະ ເຈຊອກຊື້ຊິໄປນະ. ໂອເຄ ເສຍໄປ ເຈຊອກຊື້ນະ ຊອກຊື້ ຕະຂໍເຕຍຕະຫຼາດໜຶ່ງ ເທົ່າໜຶ່ງເມື່ອປ່ຽນແປງຢູ່ໄປລະ ເຈກໍວ່າເທຣດເສຍລຽວ ໄມ້ກໍຊິຊອກນະ ເຈຢູ່ ຕະກໍຕິດລົບ ເທກໍອາລົມເສຍນະ ເຈເອົາເດີນະ ກູເສຍໄປລີ ເຂົາປະຕາກວາຍນະ ຢາເສຍອີໄມ້ ເຈຊອກເກຍຊື້ ເຈວ່ານະ ກູກຳໄລນະ ກຳໄລປະຕາກູມົວຢາວ່າ ອອກປົວຊັ້ນນະ ເຈຕື້ກຳໄລຕໍ່ຈົບເປະລະ ເຈເອົາໜໍ່ຊັ້ນນະ ຕາຊິສູນຕະຫຼາດເນາະ ຢາເຈສະດາລາປອງ ເຈແນະນຳເຄຍສະດາປອງ ເຈນີ້ສູນຕະຫຼາດຈົງເກົ້າເທຍ ເຈຂໍສະຫຼັບ ເຈນີ້ກູຊິສະຫຼັບຫັງເທຍນະ ໜຶ່ງສະຫຼັບຫັງເທຍ ຕາຊິໜຶ່ງຈົງເກົ້າ ເຈເທົ່າຕະຫຼາດຈົງເກົ້າ ເຈເປະກະຊິຕາມຊື້ຕາມຂາຍເລີຍ ເຂົາກວາຍນະຊັ້ນນະ ຊອກສະຫຼັບຫັງເທຍ ເຈດາວິດີໂອເນາະ ກູລອກເຄຍອະທິບາຍຈອມຈີເນາະຊັ້ນນະ ເຈກູມາລອກເຄຍອີໄດຈີດ້ວຍ ເຈຢູ່ສະຫຼັບເກຍເຕຍແທ່ງຄູ່ແທ່ງຂີ້ ຍົງນີຈາເທຍ ມາລອກເຄຍອີໄດຈີຊັ້ນນະ.